Fellow Malawians, why are you happy with my arrest? Did no one to oipa kwambiri? Welcome back, guys. Ndithu VJ Ken amene walengedwa ndi polisi chifukwa chakuti amapanga ntchito yogona ndi kamwana ka zaka 15. Yayi judge amene aweruze mlandu umenewu ndi Mese Bonongwe mzimayi ndithu. Komanso nkhani lero anapita nayo ku court, kenako zapezeka kuti adamufunsa nkhani yonseyo. 1 kusunga mwana mokakamiza, 2 kugona ndi mwana wochepere. Koma VJ Ken milandu iwiri yonseyi wayikana. Ndi kotero anapempha Belo, komano judge komanso mophatikiza ndi maloya ena oyimira boma ati kuti Belo isachitike chifukwa kumene kumakhala mnyamatayo VJ Ken ndi kumenenso kumakhala mboni, ndi atha kuwasokoneza mboni, ndi iyeyo ndithu abwererenso mchitokosi mwa polisi. Ndi wabwereranso mchitokosi mwa polisi mpaka na mlandu pamene upitilire pa 21 November pamene ndithu VJ Ken akapezekenso mkatikatimo. Ndi pali zinthu zingapo zimene ndithu ma reaction alipo siyana. Mtsikana mukumona payo akuti ayi anawonso azimangidwa ya choncho. Palinso anthu madziwa social media pa zinthu zikatele zimakhala zaipa. Ndi ndangubweretsa zonse zimene akuyankhula anthuzo kuti nonse muzione kuti kuti nkhani yoti ulakwa uku abale yanga tuna ni chimwe nathu pamene wakhala munthu wa ulemu wake ngati amene iyi ndikuona ngati bwanji malamulo atasinthidwa mulandu uzikhala kwa asikana amene akumalowa anthu akuluakuluwa. Chifukwa kunena chilungamo guys, mphamvu yakukana imakhala msanja la ife asikana. Mwanipesesa titakukana tili ndi ufulu onena kuti sindikukufuna ndi wamkulu pa ine. Timakhala ndi ufulu ovomereza kuti ndikukufuna iwe ndine tipange chibwezi. Mwanipesesa koma chonchi bwanji malamulo atasinthidwa asinthidwe bwanji mwina asikana waziopa ano kuti mamuna ndisamulole. Mwanipesesa iwo kuti wakumakhala kungofusira koma mphamvu yakukana ili msanja mwa ifeyo. Eni kuti unisenkhani mkazi anamulola yekha mamunayu. Ina kukwira zinthu zambirimbiri yolakwa ndi mkaziyo, ena kuti yolakwa ndi mamunayo, yolakwa ndi mamuna ifeyo anafusira mwana. Iye analola chifukwa chani? Analola chifukwa chani? Musawapasana anthu mavuto chondi. Asikana anzanga ngati ntchito muzikhala umene uchondi anani ake musamapase mavuto. Nthawi ino ibweza kupanga zinthu zina zake. Zonani munthu akakhale chonchi tone mene okhalira pamene papa mwachita kuvesa chisoni munthu. Nangala amene amangidwa nkhani akati amafusira ana kuti nanga kuti fufuze anawo amachira kukakamizidwa, amachira kupangidwa force kapena wokha kamwalawo linayankhula kuti iwe ndine tikhale limodzi tikondani. Iya lamulo libaita sinthako pena pake sizoona izizi. Mbado wathu unowu kuti umvesese, kuti umvesese mbado wathu unowu zimene zikuchitika tisingopeza kuti kuwamangisana ini yake osalakwa. Tindu flomo kane mamuna kaya kuti kamisa kuti tikakhale kwa masiku angati kumuza kuti ayi makolo anga ndovuta, makolo anga akandisaka ineyo atopeza akumangisa. Zona zimenezo imakhani ngaya chikondi meja simungaika tabaka kukonda na mbebo kuti akufirana vene popo. Manwesa ndekuti usandisona kuti zanga pangaza kuti ndime amakhala alibe. Mwanipesesa aparona ni mavuto zikuchitikazi akumpesa nyamata mavuto pachira mulo lita sintha azipangidwa anawa asikanawa fera mulo mphamvu yakukana ndikuvomera msanja mwa ife asikana sindikunama ndikunena tindufulokana tindufulovomera nsambe twizi Mulungu atithandize alangizana nawo makomo muchonde azama akuluakulu ngatafika level yakuti azimanga zimene sinafike chonde alangizeni ndi buno langi wako salangi wanzako. Mwanipesesa ine ngani kundifisa keswani kwambiri. Mwanipesesa ndilokhuzika kwambiri, ndilokhuzika kwambiri neyo ndilokhuzika. Mwanipesesa mundu wanji wale mwake ngaramene ichochi mulangizisa wankulu ngaramene ichochi mundu olamalangisa wiwi urano msawaimane ndiyana nano kamatangene maphunziro amuna ena nongofusira ana kumeneko chonde usiye
Why should we pay for sex? No, we don't have to pay for it. One, akupakeni zindoko, akupaseni maedzi, akupaseni mabadomeni, mulipiresu, kulipira ziwanda. Yosamapanga zimezo amuna inu. Poka iweyo ngati kuzoti mwanayo, ukumukhwimira. Mulipire. Siwapweteka kale, mulipire. Koma ngati kuzoti, hayi basi ukufuna ngozithandiza for the moment, don't pay them. Don't pay them. I samamva kukoma. Amva sokoma sukwambiri ndiwo. Why should we pay for sex? Why should you pay them? Why should you pay them? Anthu a DBB utenga kupita kwa inuyo. I'm targeting you chifukwa nazo kuti ndino anthu amene you are in power. Ndineyo kumaona boma la DBB ndimaliona ngati our comfort, our shoulder to cry on. I don't see you as a threat. I don't see you as something or chintu choti ine ndiziopa, because I believe kuti you running the country, it doesn't make you the owner of the country. You are our leader. I want you to be our comfort. I want you to be our shoulder to cry on. So I'm here to cry on you as our comfort, because there's no one else who has more power than you. So osati kuti mphamvu zanu zikhala za against people, mphamvu zanu zikhala chikondi kwa anthu. Ino ndi new generation, si generation yakale. So pali issue hii yomwe we need to look at as Malawians, we need to focus on. So pali adu amene wamata VJ again, adu amene amapanga chibwezi ndi mwana wa zaka 15 mtsikana. Kumano pano anthu ena kunena zokuti mtsikanayo komanso mwina sosana ni virgin. Mtsikanayo mwina amabeleso anagwa kale. Mtsikanayo naye kususuka. Mtsikanayo ndoti ndizofuna izi ndizi mwina samadziwa izi ndizi. Chifukwa chona zokuti kumalayo kunoku as women, azimayi, atsikana sapangidwa recognized. Atsikana they are seeing, atsikana amonedwa ngati ma sex toys. Atsikana akonedwa ngati ma satisfaction to men. Chifukwa zinthu nkhani ngati zizi munthu sungamampange blame mwana wa 15 years kuti analabwitsa ndi mwanayo. So apapa tufuna nkhani imene iyi isolvedwe, osati kuti because I have something, I don't have something against him. Koma what I didn't like about this guy amauza anthu ena zoti ineyo apangezo kuti aboma ayambe kumanga mathanyula. Ndineyo ndikuzani kumalayo kuno mukangoyamba kumanga ma lesbian ndi ma gay, ineyo I should be first, because there's no way I'm gonna hide myself to praise anyone. Ndi madya zanga. Komano ma issues amene nama ndinyasa kwambiri ndi ma issues ngati amene wawa otenga advantage kwa atsikana, because ineyo I have a child. Ineyo I work hard chifukwa sindifuna mwana wanga azatengedwa advantage. Sindifuna chimunthu chachikulu chinzibamboko chizakhale yaviyavi ndi mwana wa ineyo wa 17 kapena mwana oti sanakhwime nzeru bwinobwino. Sindingafune zimenezo. Even though I'm a lesbian, koma ineyo I'm responsible as a mother. So I'm saying this ababano as a mother wa lesbian. Usati kuti ndikuononga mwana wa munthu ine sindononga anthu. Ana akuonongeka chifukwa choti anthu ambiri mentality ya ku Malawi kunoku amapanga blame azimayi. Chilichonse women are being blamed. Nikona even mai kwanza tuo amba kupanga mademo, ma protest, amaika blue ma profile. Chifukwa unazo kuti slowly by slowly women are turning into slaves. Women are turning into sex slaves. Ineyo ndikuzeni apa. Ineyo I'm interested in other women. Koma there is no way I can be sexualizing women. There is no way. Koma bama, you see this issue now, zalowano zopanga sexualize mwana wa zaka 15 instead of fixing this. Ndikona pano anthu ambiri even mamidzi mwana ngogonedwa ana kugwirilidwa. We don't even have platform yomapanga educate anthu about this. We need to have a platform yoti mindset ya anthu idzichangamuka. Anthu ambiri ndogona. Ndikona pano pachina ngolowa chimpwirikiti kuti basi tu mablesa because women are limited to think. Women cannot think high. Komanso paja pano paja zibambo ambiri ati mumaina zokuti
aine akazi yanga nawaletsa kupanga izi ndi izi because azibambo ambiri they know how powerful a woman is. When a woman is in power amakazi kuti sungampangire zobebera yayi. That's why women are limited the way they think. Then I'm not limited. No one can control me. I control myself because I believe in myself. So nkani ya vije again tufuna nkani menei timve matero age. Tufuna monete seriousness yanu bankani menei. That's what we want. Tufuna timve kuti ita bwanji nkani menei.